Asa mangkang penana di malong langkit he penajok kisung phonang lo. Kido hem langkang lum en ajok penang an radatum hidung akisung chetong nang lo. Bonta Bharat Sarkar mate PM Modi kejalin pona sarkar atumpen thangnat kilang kachari lapen kisung ke phowegara ratumaphan thanga kirap ke pipeta ajok asu karbenglong aru atumpen dipu Samson Singh ingti Amir Birialong kachisonga sai kedeng pon. Pini kachisonga sa mangkang pialong AASU mate asu aro kirim kido anatuk kachisonga sai kedeng pona son thak thaksi AASU mate asu karbenglong aru atumtame asa mangkang prek jama dimalong langkang lumpen kisungge phora datu non puanta Bharat Sarkar mate BJP Sarkar atu kang samria joksi kachisonga sai deng ponlo. Bangso kachisong ponalong asu karbianglong aru amaipu Dipjyoti Das pen pherang ker thingno nang kapachini don atengki pinangana ningkan pen asamar lolong langkithe pen kisungge phonang aphong du ulo bonta piniar nianta central government atu lapuson kisungge phoverara atumaphan kithir thep kirabji aphan matha thelang lapuson langkithe pen ajok radatu mithang ke dohem lapen kachuti ki chwarche sok sang anta kanahok thepik khangjanglo Nasi Assam flood aphan isi kithir thip pen kirap kilongji aphan national disaster hok ponang pobosi kiham. Laso protes asai kedeng ponang po at hebangela pulo pinangan ningkan pen Assam along kedo arada tum lapenge all Assam Student Union atum sitame kachisong pen itum dak Assam along aningkan wang seme flood do bom laso sidam bom sitame itum adiman bang laheno je laso flood isu bangke national isu hisab si atum enangji central government tum busi itum ke hang pon sitame pini arnian itum thekmolong lo laso itum isus bangke pini anta itum pelopoho nang solve pi thekela laso pudak si pini itum dak pini dipulong sitame itum ingi nang pok lo laso ka protes asai lapen ke hinia bangke itum non 28 district Assam along angkang pielong pia ongdung aradatum aheminglum et arid asok lapengke apopudi damane inglum elo sitame pini arnian tame lahai nangkelang cari han sidame Delhi pen prime minister tame home minister tame kebang ji aporbe sidame election pulodangte hopta long aruilong batahini batai thom to kebang apor do sidame non apor bang piposi tu bang tetol ketho malam mang kelatum nang pulo Twitter pen pipon itu khoboren lo ba arju bom lopu lapenge poisa sidame lapanan itu pielopu package lapan pielopu semela so package sa poisa pinis an sidame la pilopo flat long ke phodun arada tumpinan dala so poisa long le jong si Chennai tang ho Bihar tang ho Lucknow long jong si flat lo dang te prime minister ponot home minister ponot dak kedam si datum apor padam debin bak hodak kedam pe latum poisa tame announce ta kampo package ta next kampo sitame latum Assam long ga song claim the people mane Assam long ga just for political benefit latum bang chot sitame Assam muni nu bhana tum aning kang sampu aja ta be pupini nitum thek dak Bangso kachisong ponalong AASU karbianglong aro amaipu Dipjyoti Das chunbang Arnab Kakoti Sarhon Hanse laben penang an asu asong along klembang photum chetong dunsi ghonta isi kachisong asai dengpon lo. News report Karbianglong Live.